Segitu kemampuannya mati sampai bakal aku ambil kembang cangkok Wijaya Kusuma ini, si bangsa si maling ini. Bikin onar aja. Ini berarti yang mitnah Kakang Semar bani banyak. Iya. Ketahuan nih. Wah, bakal diambil kembang. Ini berarti wah salah aku udah mitnah Kakang Semar. Kapan Arjuna juga salah udah ngomel-ngomel ke Semar, di mana itu aki-aki karena kelihatan. Malah ke rumahnya ada seorang wanita cantik yang tadi namanya aku dengar Dewi Priasmara. Juragan, kemana bapak sampean? Saya juga bingung, saya nyampe rumah nggak ada. Wah, wah, kemana ini bakal tinggal? Mati saja. Kurang ajar, Arjuna. Ya kaulah Arjuna, siapa yang di depan kaulah? Mas sampean pengen kenal aku ya, aku Bambang Sukma Iraga. Ada apa datang-datang kok kayak marah kayak gitu, kayak nantang sama Arjuna? Aku membela Kakang Semar yang tadi disiksa, yang tadi difitnah sama sampean. Nih, aku pembela dari Kakang Semar. Siapa tadi nama sampean? Aku Sukma Iraga. Jadi maksud sampean ke sini? Aku pengen membela Kakang Semar. Bener, kalau sampean berani jangan sama Kakang Semar. Tapi hadapin dia aku Sukma Iraga. Jadi sampean wani. Nggak ngapain aku kalau takut mendatang kemari Arjuna. Jadi bener sampean pengen ngebela Kakang Semar. Memang Semar nggak ada, pembelanya bakal aku mati. Silakan, silakan, silakan. Bener. Silakan, silakan. Apa kon wani karo aku? Ora wani dening apa aku lanang kowe lanang. Kalau kayak gitu kita buktikan kita punya aji pengerti, kita punya pengemis. Jangan cuma ngomong. Angkat kau sampai kuat. Ayo ngomong aja besar sampai angkat kalau bisa. Nggak kuat, aku nggak kuat, Kakang Batara. Larinya pasti kagak senang-senang juga. Udah pasti, cuma gede diomong doang Arjuna. Ayo kita buktikan. Thank you. Sama tuh yang tadi ngambil tadi tawangan Juragan Gatot Kaca yang kabur. Sekarang lagi, ya mending kita ke Madukara, kita bikin perhitungan sama Arjuna. Boleh ke Madukara, cuma jalannya digandeng sama saya. Ya, mau ngapain pakai segala ngegandeng? Ya kali takut dan masa sama orang tua sendiri masih nyari hasil aja sih, udah. Kali atuh. Ya bang orang ngegandeng. Jangan, atuh jangan dah apa dengan orang tua sendiri ya, bagian orang tua kan rupanya mah karena cakep. Apa tuh ngomong apa tuh? Air kosong kata dia. Ya udah mak, mari kita sama-sama ke Madukara, kita susul, kita lihat di Madukara ada apa. Batara, tolong bantu aku, tolong dukung aku. Ada apa ya? Ada apa? Ada apa? Ada apa? Ada satu satria namanya Sukma Iraga ngebela kakak Semar. Gua tadi kakak Semar, aku sih, aku fitnah, aku siksa. Ternyata ada yang membela. Yai, Yai. Terus Gatot Kaca sudah terbuka. Aman, aman, aman. Wah, Batara Kresna Gatot Kaca. Anak silakan duduk, silakan duduk. Kawan, Hampura sebenarnya kawan. Bukan kakak Semar yang maling, tapi kawanan aku yang tadi kabur itu yang maling. Menjelma ini kakak Semar. Tuh, kenapa kata kamu juga? Jadi sekarang mana tawanan yang tadi ngaku-ngaku kakak Semar? Sudah gugur di medan tempur berlayar di medan laga di tangan anak gua. Bagus, bagus. Tapi anak dari kakak Semar gak ada. Kakak Semar di rumahnya gak ada. Ada TCW namanya Dewi Priasmara. Siapa tadi? Dewi Priasmara. Kayaknya sama ngejar, larinya ke Madukara juga. Mana? Ya, aku yang bakal mencari, aku bakal menyelesaikan masalah ini. Lari kemana itu si Arjuna? Saya lari ke Batara Krishna. Wah, itu Batara Krishna. Ya, mending kita samperin, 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 samperin. Jadi kenal sama Satria itu. Ya. Bapakmu udah ketahuan gimana adanya. Cuma emak di mana ini ya banyak. Ini gara-gara India. Emak di dapur. Tadi apa? Nyampe di rumah cuma ada perempuan lo bapak saya tahu, cuma emak nggak ada. Kemana ya emak ini? Wah, ini mah panjang-panjang. Coba lihat, ada Juragan Kresna keluar. Batara Kresna keluar. Apa kalau udah Batara Kresna keluar udah ngeri kan? Kalau udah Batara Kresna yang keluar ngeri dah kalau kata udah. Ngerinya karena apa? Batara Kresna. Ya bukan perbuatan aja ngeri, dari namanya aja udah ngeri. Iya, Batara Kresna udah ngeri, jangan dari perbuatan, dari ilmu-ilmunya, namanya juga udah ngeri. Iya, namanya tuh. Namanya udah berpengaruh. Batara Kresna, Batara emang orang pintar. Keras itu keris, tajam. Tajam. Nah, Nasi goreng. Nasi uduk juga apa-apa, Ki. Ya, nasi padang. Nasi goreng. Nah, itu pernah berhenti. Lagi beli gas. Cukup gua. Ya. Panjang sih kayak gini emang ngantuk, lapar, ongkos. Iya. Mulut dingin bang. Ngomongnya. Kuningan macet banget. Wah, Juragan Kresna, wah, lempar cakra kayaknya, wah, lepas cakra yang udah pasti. Kayak gini juga dipanjangkan asal Batara Kresna. Pasti semuanya dicakra-cakrain deh, berubah lagi jadi kayak gitu. Tarik lay. Puas, Pak. Gimana tuh Kakang Semar, masih pengen lanjut apa enggak kita berantem? Udah, jangan berantem baik. Gila masih pagi pengen berantem baik. Yang namanya wayang mah dari dulu jam 5 baru berhenti. Memang kalau berantem pagi. Emang. Udah tuh, jangan berantem baik Kakang Semar. Udah di sini makan. Udah ketahuan itu tuh ya, tuh Batara Kresna udah turun tangan. Semua juga udah balik. Kembang Cakok Wijaya Kusuma udah di tangan Arjuna, udah balik lagi ke tangan Prabu Batara Kresna. Halang udah tinggal selama bagaimana sih udah Pak, Bapak, Pak, Pak. Jalan lagunya sih yang anggar dulu ya. Jalan lagunya. Mundur, mundur, ibu Siti aja, mundur, mundur, mundur. Rono mah pulang duluan deh, Pak. Biarin cuma yang penting kita ada di sini. Ada apa, Pak? Kakang Semar, Kakang Semar Arjuna minta dihapus. kurang. Udah dia nih sondo. Yang udah mah udah, yang belum mah enggak lagi. Udah. Coba jangan dimaafin, Pak, biar kita perang terus, biar kita berantem terus. Itu anak kayak suka bersama perang sih udah. Nah, wah, ini mah saudara tinggal saudara berantem jualan. Udah sih, lo kayak dalang berasal dari Saya bisa, Pak, kawannya. Wah, pagi-pagi. Tadinya berdua tidak mendalang, Pak. Segala apa aja sih udah. Iya kan begitu, Pak. Wah, udah. Kan begitu, Bang Eda, Pak, yang sering ikut. Nah, ya sedih mah kemana bae tuh deh. Kemarin di gedong dia. Kemarin orang beranak direbangin, Pak. Ya. Ampura wa Arjuna putra Pandawa yang udah mah udah, yang belum mah belum. Wah, Gatot Kaca yang namanya salah, Pak. Jangankan lagi wong tua, yang muda juga sama. Manusia mah tempatnya salah, tempatnya salah, tempatnya ngampura. Ah, bapak mah begitu, Pak. Bapak mah mudah disogok. Bapak mah memang disogok duit 2000 dia langsung iya bae. Baik. Ada yang belum tahun sebungkus juga iya bae. Bapak mah. Mau ngapain atuh deh? Ya tadi mau perang terus, Pak. Apa besok kita pindah ke Pasir Angin? Di sini aja. Emang, Pak, besok di Pasir Angin? Besok kita di Pasir Angin. Pada semalam nih, jadi tadi babakan lagi di rumah Maida. Maida tukang sate. Maida tukang sate malam Seninnya. Terus, Pak, Malam Sabtunya kita pergi lagi ke Limus Nunggal. Nah, Tuh, terus, Pak, dari Limus Tunggal kita langsung lagi pergi ke Surabaya. Ah, ke Bandung kali. Dari Surabaya pergi langsung ke Madura. Dari Madura ke Lampung, dari Lampung ke Malang, dari Malang ke Palestina. Bapak mau perang apa mau tabuhan di Palestina? Lah, yang orang mau perang yang lagi nabuh mah nabuh, dan kalau kita nabuh di Palestina. Hampura Kakang Semanggi, hampura Karang Makaran Dewi Subadra ya udah sepuh. Sepuh juga ada pada baik, mari sama-sama kita sama-sama kumpul ke hadap Prabu Dharma Kusuma. Ya, sama-sama mengucapkan rasa mengucapkan rasa selamat, mengucapkan rasa bahagia. Kenapa Bye. Ya, dari lakon dari Bambang Tri Asmara atau Udah. Kembang Cangkok Wijaya Kusuma sampai sini. Kurang lebihnya saya mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Mari sama-sama kita bacakan pemulang asal wetan pulang wetan, pemulang asal kidul pulang kidul, pemulang asal lor pulang lor, putih panci pandang lestari, kembang penitik penebaran sari, tutup lawang sigota.